Surprise! Hello, it's Mr. Darren Madden agus bí mit an apart sé Duran a Russ na room. Ní brega bit rá go stíl hain ag sé. So inja bhhailm chuide gona cultacha víns a husbandtíb agus ins mai bag an fúl frisin. In seatá chuide gona cultaí atá ag sé. Ní sam bhhailach cimméid tá aige ach an ára waist duna gona heisteí eile 40 cótarm agus níor an go teád as mark. Go gona heisteí eile ní mailó bhreicní an mas bhuacht ach canara agur mailamsa marall go mín cadam chuide gona cultaíálainte a cha. Nis tá mai cheappa go bud can gona cultaí is deise le sé mar bín se gacha go minic agus canara go bralam héin frisina. Tá déanaí albanéid agus tá se bra cósaí frisin ach níachach sé an teachíomh gan chuid seoldra. So an seo tá chuide go seoldra sé bín uiridir ar a gúnaí chomáil le fáine agus péidir fáine chlósa agus bín neclis difriúil ar cholalá a bra ar an galatá seacha agus cetatála saráir. Nis tá mar réití le coppla deachtaí haig nó beidir béilí tí rádaí ach idasach tá mar gaile spáintíb an cóta a chama ag cóisiid bháis. Siad cean go na písaí is deis lem hain I bhardús sé is cóta áda lábhíonanta é agus mar ag jib tá beg in se ar mar bhrín cholós a charig muide bhí sein nach féidir muide agan ina ní. So siad colla a chama coppla oidig tús na sráithe se is even am a dánaí tá an dánaí an úmhaid agus siad pá aine a bhíoh ar sé gúnaí an ára ach ní mai hí se a chaile písanis so tá sé go teas in iscúil siad ar na ríist. Is go bhfuil tain. Siad colla eile tá caiite an coppla oidim líana. Is maile mai seo mar féidir a cha leisiid seacad nó gan na seacad frisin. Tá néine seo bra éadrom agus tá tá pátrú all an euro frisin. Fun fact, cean bhí bheith se léana taise ach deidirlamsa a ráid agus is le séana se. Well a chuirde gur míle mágaí fao bheith neachla an jacht tá súlam gur bhaint sás as a bheith brenn ar éadach sé chavis nach na muid am cinn teleríiste ach idir segus sin chunig géirí a brenn a Russ na room.